Selamat datang di podcast KPI Mamre Klasis Jakarta Kalimantan 2026. KPI Gaspol. Kuakap ersilih nge kita. Silih, mejuah-juah, ya. Silih. Mejuah-juah, mejuah-juah. Iya. Jadi jenda, bas kesempatan enda, ya, gelahna mburas-mburas kita mengenai KPI 2026 Ya, enda. KPI Mamre Klasis 2026 ya. Iya. Oke. Jadi melala nge tersungkun-sungkun i bas Mamre-Mamre te kai nge KPI ini. Kenapa? Ya. Uga nge sejarah KPI marenda ibahan naka. Iya, iya. Jadi kuakap enda tah banci nge enda turikenndu sitik kal. Iya. Asa pemetehndu lah. Oh, iya. Payo, naras. Jadi, ya, mejuah-juah man banta Mamre. Jadi, payo bagi kataken naras tandai, ya, terutama man Mamre-Mamre muda, Gen Z, tentu labo sipungkiri mungkin lit penungkunen. Iya, payo. Gua kin KPI enda, gua maka lit KPI. Nah, sitik ituriken kami, naras. Jadi situhuna KPI, Kebaktian Penyegaran Iman enda, enda program si enggo erdalan i bas kita, tupung kita nai, kai gelarna, Mamre i Klasis Jakarta Bandung. Oh, iya, iya. Jadi waktu kita pe nai Jakarta Bandung denga, enda program enggo rutin ilakoken. Sebelum mekar, mungkin? Sebelum mekar. Oh, iya, iya. Bage ia. E maka, dung kenca kita mekar menjadi Klasis Jakarta Kalimantan ras Klasis Bekasi Denpasar, i tengah-tengah klasista Jakarta Kalimantan, kita Mamre memutuskan untuk tetap silakoken program KPI enda, erkiteken siidah, ya, enda program yang bagus, mengena, ras mejile kin si iakap teman-temanta. Kai indikatorna maka ikataken kami mejile? Ja pe kita jumpa ras teman-temanta Mamre, tahun enda ku ja nge kita KPI. Iya, iya, iya. Malik nge KPI ta tahun enda. Penungkunen-penungkunen si bage rupana, adina jumpa ras teman-temanta Mamre i kerja-kerja tah, ya, selalu hadir pertanyaan-pertanyaan sejenis. Maka, i bas kita Mamre Klasis Jakarta Kalimantan siterusken me program KPI Mamre i tengah-tengah Mamre klasista. Janah kidekah kita mekar i bas Jakarta Bandung nari, enda me KPI-nta si peduaken. Oh, iya, iya. Si pertama? Sentabi, si peteluken. Oh, si peteluken. Si peteluken, ya. Si peteluken. Sebab si pertama sanga si ndai, emkap waktu kita i Belitung, Bangka Belitung, tupung si e teman-temanta Depok Lenteng Agung sebagai kundul ntah pe tuan rumah. La kusilap 2019 kok. Iya, iya. 2019. Iya, aku sanga ndai natap-natap ngenca, la sanga aku ikut. Iya, oh, kira iya. Jadi ku Bangka Belitung kita sanga si ndai, e maka 2021 erkiteken pasca Covid, sanga si ndai memang enda kegiatanta agak vakum, e maka labo sanga si ndai sempat sekali, sada putaran, KPI enda la ilakoken. Oh, iya, iya, iya. Maka seh maka 2023 ya, 2023 tah 2024, ingat kami, 2023 ya, 2023, 2023. Pondok Gede, Pondok Gede i Bali, i Bali. Oh, iya, iya, iya. Pondok Gede i Bali, maka kita harusna 2025 si enda. 2025 harusna, tapi erkiteken 2024 lit agenda-agenda politik sanga si ndai secara nasional, e maka kegiatan bersifat masif i tengah-tengah pemerintah la silakoken. E maka porseni Mamre si harusna 2024, imundur ke 2025, e maka KPI-nta pe mundur ke 2026. Iya, iya. Lang harusna min ndai kita 2025 er-KPI, bage ia. Enda me kira-kira adi kita ngerana kerna sejarahna naras. Iya. E maka, ya, kai nge enda perluna, ma bage kin? Iya. Enda ya, bagi apalah, target Mamre Klasis erbahan KPI. Iya, ue. Jadi, bagenda ia i bas pemikirenta. Si pertama lebe, ya, adi ngerana kita kerna pembinaan iman i tengah-tengah gerejanta, akap kami sudah demikian terstruktur. Iya, ya, artina engkai maka bage ning kami, kita sudah ada PJJ yang rutin kita lakukan, ya, kita membahas tentang firman Tuhan, lit si nyimpulkenca, lit kita berdiskusi secara interaktif, oh, bage kin. Enca lit ka PA Mamre. E pe setiap minggu. Nah, artinya adi ngerana kerna pustaka, ngerana kerna pengembangan iman, situhuna i tengah-tengah gerejanta, ya sudah demikian teragenda dengan baik. Ya, e maka idah kami, ya, labo, artinya mehuli kang, adi kemudian kita mencoba melakukan suatu variasi, ya, kita coba silakoken ku sada ingan, ya, bagaimana kemudian biar Mamre-Mamre ini bisa bertemu, dan tidak hanya bertemu, bage ya, lit ka ulihna. E maka siusahaken i bas setiap KAPI enda ada sesuatu yang nilai wahnya, bage ya. Banlah misalna bage 2026 enda, ya. 2026, panitia akan mengundang narasumber yang, ya, kita yakin sudah dikenal oleh semua orang. Bage me ya. Jadi, adina yang ndak biasa-biasa, ya, la pedah ndai KAPI klasis, KAPI runggun banci bage ya. Jadi, enda me ya, kenapa kemudian kita mendorong agar KAPI Mamre itu tetap kita lakukan? Erkiteken, ya, kalau kita melakukan itu dalam skala klasis, kita bisa mengundang narasumber-narasumber yang berkompeten, kita bisa belajar dari tokoh-tokoh yang pasti lit si banci sipelajari. Katakanlah misalnya, walaupun masih dalam konfirmasi, kita bisa mengundang seorang menteri PKP. Itu kan pasti ada satu hal baik yang bisa kita lihat dari sosok Maruarar Sirait, sehingga dia bisa, apa namanya, dia bisa, tenaga dan pemikirannya bisa dipergunakan oleh negeri ini. Nah, pasti ada satu hal yang baik yang dia lakukan. Apa kira-kira yang berhubungan dengan keimanannya? Em kari si ninja ya bage. Kemudian ada lagi tokoh-tokoh yang sudah dihubungi panitia, lit anggota DPD-nta, Ibu Badiken Dita Sitepu. Ada wakil menteri. Ini semua menurut kami ya, adina kita tidak mengecilkan peran runggun, tapi ketika itu KAPI dilakukan oleh tingkat runggun, mungkin ya ini agak sulit bage ya. Maka ada perlu suatu kegiatan yang kita lakukan secara klasis, yang dilakukan secara klasis, sehingga kita bisa mampu mengundang narasumber-narasumber yang berkompeten. Ena si pertama, rasa kami maka enda tetap penting ninta ndai. Emang si peduaken enda bagenda. Kuakap sepakat enda kita bahwa semakin banyak kita pergi, semakin banyak kita lihat. Semakin banyak kita lihat, akan tumbuh pemahaman-pemahaman, cara berpikir, cakrawala kita pun akan berubah. Nah, kita mau mengajak bage ya, bahwa bagaimana Mamre-Mamre kita ini, ya, ayolah, ini loh Kota Batu. Sebab bagenda, perlu sisadari, ula kari siakap kerina teman-teman Mamrenta seri bage kita, bage ia. Kita Mamre sekelasista enda bervariasi. Lit deba labo enggo pernah ku Malang, labo pernah ku Batu. Biasanya Kalimalang ya. Bagenda me ya. Jadi arah kegiatan-kegiatan si bagenda rupana, ada panitia yang bisa mensubsidi. Puji Tuhan, di runggun nake banci ka perberkatsa ka arah rombongan, akan rame-rame kita di sana, banci memuji Dibata, sibegiken ka, kai gelarna, kemudian narasumber-narasumber yang kompeten yang bisa membangun keimanan kita, makin luar biasa nge kari impact-na man anggota Mamrenta. Bage me ya, ena me akap kami si peduaken. Maka si peteluken yang ini juga cukup penting, ya, arah kegiatan-kegiatan si lakuken tingkat klasis, jumpa me kari si rimpal ia runggun Pontianak nari, jumpa ras impalna i bas runggun Klender nari, enda ka kari lit ka runggun Samarinda nari, jumpa ia ras seninana runggun Bogor Barat nari, kan itu indah. Bage ia. Jadi enda me siakap kami hal-hal positif, ya, si perlu memang tetap kita estafetkan i bas program Jakarta Bandung nari ku Jakarta Kalimantan. Maka tetap silakoken enda naras. Kira-kira bagenda me ia, ya. Maka, ya, 2026 enda pe silakoken kami enda. Enda me kira-kira, kai gelarna, dasar pemikiran ntah pe background i bas kita Mamre Klasis Jakarta Kalimantan, engkai maka enda tetap silakoken. Enda me akap kami kerna si enda ndai naras. Adina menurut arah penurikenndu ndai, Sili. Adina lit pe dana si bebanken man anggota si berangkat. Labo ko kap mahal sadina bage ndai kal ulihna kap ndu si ialoken kita. Iya. Jelas-jelas, minum kopi dah sih. Banci, banci, banci. Oh. Ue, jadi memang lancar ia sitik dulu begini ya. Ya, jadi payo katandu ndai, Naras. Memang ya, adi kita ngerana kerna program, adi kita ngerana kerna sada kegiatan, pasti ya labo mungkin terlepas dari biaya. Ma bage kin ya. Sebab bagenda, keriahen ukur e labo tertutup. Nami ya intina, jadi megati deh, ndu, melala pe senta labo siakap meriah. Artina la tertukur keriahen ukur, ndu bage ya. Bagenda, enda kisah nyata si kuturiken, bagenda ya, da kam. Lit nge ndai anggota pemerintah enda, ya, banci kataken, ku Bandung ngai na pe terbeli gai piga kali ya, ku Bandung. Labo erkiteken la lit buatenna, la lit senna. Tapi da kam bagenda, banlah ia si ku tiga. Ku tiga pendahinna. La kin lit waktuna. Oh. Adina harapken kari liburan keluarga bage, mesera nge. Maka arah si bagenda me banci ifasilitasi, lit ka pe i Mamre, perbapan Mamrena ikut, lit ka kari Moria, Moriana ka kari, jadi tetap banci ikutina kegiatan si bagenda rupana, em ia, maka, ya, adina kita ngulihi bage penungkunndu ndai kerna biaya, akap kami, sada si menurut sidah kami selama enda, pengalaman kami sebagai si enggo piga-piga kali mengikuti tah pe terlibat i bas acara-acara KPI, tah pe porseni tengah-tengah klasista. Panitia tetap nge selalu mensubsidi. Iya. Ena harus siingat bage ia, ena harus siingat. Labo lit artina da kam, dengan la lit usaha si lakukan panitia, kemudian lit sisa dana, labo lit. Iya, iya. Tapi si terjadi adalah panitia kemudian di tengah dana apa, di tengah biaya yang harus disubsidi untuk peserta, je me ia erbintuas ngelitken dana bage ia. Jadi, ya, kukira enggo pernah isingetken kami bas waktu kita perjumpa ras teman-teman Mamre Klasis, ya, siban saja hitung-hitungan logis. Berapa paket meeting di Hotel Bintang 4 di Malang untuk 2 malam, kemudian kita tambahkan dengan snack, ditambahkan dengan, logis nge dengan angka si bebanken panitia. Bage saja kita. Jadi alu bage, kukira, ya, enam salah sada tolok ukur bahwa memang KPI kita ini, ya, menunjukkan Mamre erdiate, Mamre pemerintah, arah enda pe panitia menunjukkan keerdiaten ku teman-teman pemerintah si deban bage ia. Adina aku akap sih. Iya, Anas. Adina si sungkun Mamre, labo kok na mahalsa. Hanya megati nurikenca ia rumah bas jabu e. Mahal ka e, Pak, nina. Iya, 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 iya. Sikapna. Situhuna, lau kap na mahal situhuna. Iya. Sebab bagi kataku awal tadi dulu. Labo tertukur keriahen ukur. Keriahen ukur, iya, iya. Jadi bage. Enda daripada agak menuju rumah sakit dah, kita perlu juga keri. Enda 750 mencong tawa-tawa aja. Artinya tu, aing situhuna tambar situhu. Payo, Naras, sepakat kami kena si enda. Jadi, ya, adi banci, biaya-biaya si lit kita ya untuk si bagenda lah, ula nukur pertambar, apa bage kin. Maka, ya, PR ka nge ibereken kami selaku anak beru lah bas dahin enda. Iya, iya. Sebab situhuna duduk kita Mamre enda, bas KPI enda sukut kita kerina. Bage. Hanya kami me enda kalender enda jadi anak beru. Bage, bage. Jadi, ya, adina sukut biasanya dulu ras-ras nge kita kerina ngerjaken. Iya, iya. Bage, ya. Janah i bas enda, ya, pindoken kami gelah kam pe, iya, berekenndu kalah kata pengajuk man Mamre-Mamre tai kerina, gelah na giah-giah ukurna. Nah, janah, iya, i bas mendukung kari i bas acara KPI ta enda gelahna, iya, ula kita sada pe si apa, si gua kataken ya, si tading-tading. Iya, iya. Gelahna radu-radu meriah lah siakap. Enda seh kari kita jadah meriah siakap, teman-temanta si la ikut enda ndu. La ka bokakna meriah. Iya, kita pe la kok si meriah. Bage, adi la ka ija si anu, ija bapa si anu, ija ka jadah. Iya, iya. La ia ikut kena kai. La tehna, ndu kita bahaya ge sebab Mamre la seteh. Ija posisi teman seninata Mamre. Payo, payo, Naras. Bereken sada kata pengajuk lebe. Iya, jadi, man banta senina-senina Mamre, terkhusus kita kerina Mamre i belang-belang Klasis Jakarta Kalimantan. Enda enggo sisepakati silakoken me enda pagi kebaktian penyegaran iman i tengah-tengah Klasis Jakarta Kalimantan, tanggal 27 Februari seh ku tanggal 1 Maret 2026. Inganna emkap i Batu Malang. E maka, i bas kami teman-temanndu, Badan Pengurus Mamre Klasis Jakarta Kalimantan, enda iajuk kami kam kerina. Mari ras-ras kita ikut bergabung, sebab ya arah si enda me kita pagi arih-arih meriah-meriah bersukacita, ya. Enggo ndai ijelasken kami, narasumber kita luar biasa, ya. Ada Pendeta Yandi yang sudah demikian hit di YouTube. Luar biasa. Tek kami mulih pagi kita i bas acara enda nari, lit pagi sada keriahen ukur, sukacita, damai sejahtera yang melampaui segala hal si ialoken kita pagi mulih bas enda nari. Maka sekali nari ajuk kami kam kerina, mari ras-ras kita ikut i bas acara KPI Mamre Klasis Jakarta Kalimantan 2026 enda. Janah, ya, man bandu pe teman-teman kami, kerina kam pengurus Mamre Runggun, enda dahinta ras-ras. Paksa enda temanta Runggun Klender sebagai kundulen, tapi kerina me enda kita ikut sebagai sukut. E maka, ya, i bas teman-temanndu Mamre Klasis nari, enda ya, kami pe ngajuk kam, teman-teman kami Mamre Runggun, mari i organisasindu, teman-temanta Mamre i tengah-tengah runggunndu, ya, uga kari si pasna, bage bandu terbeluh kam, segelah nterem pagi kita pulung i Batu Malang, i bas acara KPI Mamre Klasis Jakarta Kalimantan 2026. Jadi, kuakap bagem pengajuk i bas kami Mamre Klasis naras, gua pas yakin kak medu. Arina i bas pengajuk ndai enggo me pas ia sini. Hanya saja bagenda ia. Kuakap, coba, piga kali kam enggo kin ikut bas KPI enda? Iya, aku bas KPI, adi bas Jakarta Kalimantan enggo ikut terus. Oke. Adi bas Jakarta Bandung. Bas si telu enggo ikutindu bage? Iya. Jadi i bas kata pengajuk ndai, iajukndu teman-temanta Mamre gelah hadir bage? Bage. Tapi sada arah pengajuk kesaksian kuakap enda maka enggo ia sikap kal. Iya. Kenangan kai nge si pernah la terlupakenndu i bas KPI enda? Ya, si piga kali enggo ikutindu enda. Gelah arah kesaksian si kata, ih, gua nge ate kari teman-temanta kuakap, arah kesaksian enda perlu sada kam sebagai bereken kata pengajuk. Iya, kukira bagenda sada, naras. Bage kata kami ndai da kam i bas setiap kita ngalakoken KPI, ada satu tokoh, ada suatu, kai gelarna, narasumber yang memang menurut kita kompeten pada saat si e yang akan memberikan pencerahan man kita kerina Mamre. Inget kami, piga-piga tokoh si pernah hadir, ya. Lit waktu si ndai kekelengenta Dirut Pertamina, ya, waktu dia memberikan bagaimana sebetulnya harus berperan sebagai seorang Mamre di tengah-tengah ia berbagai tekanan di pekerjaan. Nah, itu kan suatu motivasi, suatu pelajaran yang sangat luar biasa yang kita dapatkan. Bage ia, enca pernah ka sanga si ndai CEO Lorena, ya. Nah, e ka sanga sebagai narasumber, e pe uga ka ia menjalankan usaha sebagai anak Tuhan. E pe tentu melala ka jenari si banci sipelajari sebagai kita peserta. Lalu waktu kita di Bali, kita belajar dari seorang hakim agung. Ya. Nah, jadi selalu ada yang bisa kita dapatkan dari setiap acara-acara KPI Mamre si dilakukan di tengah-tengah klasista. Ditambah bonus ndai, naras, penyegaran e kap, bahwa kita melihat suasana baru, hal-hal baru, kemudian tempat-tempat baru. Nah, la terturiken, naras, bage ia. Lit bonusna. Payo, bas la terturiken nindu e. Payo kal kuakap. Iya. Piga-piga temanta mulih bas KPI nari, ntah porsnya kai bage. Bage nerusur, ya kam pe jah ndai nerusur. La teh kai ya, la teh kai. Gia, kam pe jah ndai nerusur. Tawa ia duana. Iya. Kai ndia ateku ka, makana ntah lit ka kenangan si bage ateku ndai. Jadi, kami banner kita kan rusur bage kata ndai, sukut ka kita sebagai pengurus memang, ya, melayani kita jo ndai. Artinya, la terturiken. Bage kira-kira naras. Memang, ya aku perlu pang nuriken jadi no, ya. Sesok lit kang Mamre, la kin banci ban dua kali setahun no, Kak. Berarti sore ia berangkat. Sore ia berangkat. Oh. Payo, payo katandu ena. Tanya, la tui kena kayu, iya. Aku men lu, ngasa gundari penasaran denga aku. Iya, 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 iya. Aku pe, iya, dua kali. Sekali bali, tah, dia aku ikut pe. Bali, ya? Ah, bali. Bali, KPI. Iya. Maka la terturiken aku denga kel, so, aku pe dadap-dadap denga kau, bage nang KPI, bage nang KPI. Iya, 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 iya. Makana, tah lit ni kenangenndu si ia agak si la terlupaken aku ndai. Ntah bagi Mamre si dua kali nai aku. Aku kampe terus bage. Kai kena ni, la tehndu ena kapan. Kita penasaran. Iya, iya. Nah, maka sekalenda, ya, lo banci lang ikutlah. Buai. Atau ikut kuar arak kalau anda, tah kai kena. Kai kena itu, buai. Kuar arak ya. Iya, iya. Tah, ini perlu kang cita. Iya, iya. So, sidah meriah kel ukurna. Asa senina tawa ia dua. Pasti ke meriah, nah, so. Sada kam jumpa kan turipa ras teman, ras teman meriah. I bas suasana yang berbeda, i bas ingan si mbaru. Iya, iya. Jadi, ada-ada saja bage ia. Gua pilih, gua milih bage ia. Jadi, ya, ena silih, si sukses kelah dahinta enda sekalenda. Payo, payo. Bahwa KPI 2026 gaspol harus sisuksesken. Nah, jadi i bas kerehndu bas wari sendah, bas beringin enda, melala kataken kami bujur silih. Bujur, bujur, bujur man bandu, latih kel kapndu ban kami panitia enda. Ai labo, artina latihken kami kapndu ke panitia enggo, enggo i radu-radu dahin tumpak-tumpakndu dahin enda, naras. Sebab enda dahin-dahin taras, dahin-dahin klasis saja i bas paksa enda rembang ka, kam sebagai kundulen, bagem kira-kira. Iya, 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 Pak. Kami nge enda harus silatih, bagem ya naras. Jadi, iya, radu-radu sisuksesken. Jadi, payo. Ya, man banta kerina Mamre, i bas KPI 2026, ya, hadirlah kita kerina, gelahna banci radu-radu meriah siakap. Ya, bicara uga kal pe pagi hasilna, ras kang kita pagi nanamisa. Jadi, KPI Mamre Klasis Jakarta Kalimantan 2026, sukses, gaspol! Gaspol.